Lamak tu lah. Di pasar, pasar, pasar. Dunsanak. Kamera mamak dunsanak. Asam durian setengah on, Mbak. Kama etek, eh. Siang ni, Cit, siang ni, Cit, kini sadang di pasar, sanak yo, mambali jariang. Kama tu, Macit? Ka pasa. Tu ah, lai tu ah, tagak tu ah. Tu. Amun sanak tu sadang jomblo, abang yang tagak di tunggak tu jomblo tu ah. Tu ah. Sanga urang ni, Mbak. 5.000. Kita bali asam di kama ni, Cik? Jariang bara? Kalau 5.000 etongan, eh? 10 ah. Maha jariang sanak ni, Cik. Di ma ni, Cik? Ko di pasa. Mandi lah ni, Cik, ndak doh. Nak bali jengkol. Tu duo. 13 5.000 yo, Mbak. Biaso je etek 13 5.000. Yo, ambiaklah, Cik. Ni, Cik. Tu, pai yang jomblo tu. Ampek. Limo. Anam. Tujuah. Lapan. Sambilan. 10. Pamaleh ni, Cik, mandi. Yo, halo Axel. Halo, Cana. Duo, ompek, limo, anam, tujuah, lapan, sambilan. 11. Labihan. Oh, masak jariang sana. Kuah jariang. Langang baa pasa tu ni, Cip? Pasa sore nyo. Kalau nan rami hari Minggu sanak ni, Cip, langang baa. Pamaleh ni, Cik, mandi. Mano suai, Mbak? Bon sanak ini, Cik, bali jariang sanak. Eh, sulayang etek. Baru baik. Baru gitu. Kau sayang? Deh. Asam durian, assalamualaikum ni, Cik. Sadang manga tu? Sadang di pasa. Oi. Rip. Rip. Hai, Nicip. Hai. Sadang bali asam durian, ah. Nicip, yo panjang umua Nicip, soalnya pas liek Nicip. Lai tu. Nicip, yo panjang umua Nicip, soalnya pas liek Nicip live di IG, baru ka manyabuik Nicip lah makan jariang, eh, tahu Nicip pas bana macik jariang. Panjang umua deh namo tu yo, deh jariang. Ko jariang. Ha. Jariang. Panjang umua deh namo tu. Eh, tunggu lah, den tu kan jariang panjang umua. Ya, amin lah. Ni harum, eh. Bak! Ko 10.000 ah. Mano pitih sanak? Campur jo pucuak gabelo jariang tu. Ndak. Bek asam durian. Bali apo? Bali apo, Rek? Oh, Mbak, ko pitih ya? Lah, lah. Dulu ya. Kami bek asam durian. Deh, cewek di sanak ko. Rencana ko jomblo surang ko sanak. Perai kini ko sanak. Pas PS, Pasar Pasaman, pasar pun. Iyo, Pasar Pampek. Situ nak do, om tabe jariang. Mayan lah do. Bara saon. Ado itu. Alah teh. Sukian di tatangah, eh, Mayan. Ini tatangah, eh. Ata. Bara jariang sasukek, Mbak? Ndak sasukek siko doh, satembok 5.000, isi 11 buah. Oh. Tambah laki lai Nicip, kurang aja. Nicip lah mandi alun lai. Kami alun mandi lai. Lah lado, bali asam durian, bali badai lai ya. Agian ka nenek wak Nicip. Ma neneknyo? Lado giliang 4.000 saon. Bararti kalau sakilo, 40. Ah, Nicip bali asam durian jariang. Makasih, Om Tabe. Bara ko, Bang. Tapi 4.000 saon ni ko rugi tu urangnyo, 6.000, 6.000 di saon, kurang lu 2.000 sanak wah. Lamak be ajo ni sanak ah. Tu ah, panjang ah. Kurang teh 2.000 nyo. Bara lado sakilo. Nan giliang lado sakilo 40.000 yo. Kita beli dulu. Kita beli bada dulu. Bada. Oke. Beli bada, seon. Wah, datang ko ado sanak ko, ko apo ko? Maco bada. Bara saon ko ni? Mana tu? 10.000 rupiah saja. Wah, dia bali bada ko sanak eh. Tamu anjang eh salah. Kalau iko ni? Hah? Samo. Samo. Borong sado ni Cip dah. Yo tu ni Cip 2.000 bisa bali garam. Yo. Kurang pitih 2.000 lah sanak ni Cip. Saon me lah. Beko kakurangan beko. Laki den cangok sandurian. Tamalam tadi dek Cip, Cip. Eh, jadi pasa ko malu ah. Saon lah ni. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, jadi laki, tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, cicik samo betino kata sadolahnyo. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek. Ko langganan Icip pun sanak eh. Kok bali tahu, tempe, bali talua, bali bada. Samo asam durian. Lah ni. Manga lo boni lo ang ka mak uwo tu. Boni lo eh. Kita 10.000. Jan dedek. Asam durian. Asam durian. Asam durian. Jokowi ni, Cip. Beda yang balange yang lamak ni, Cip. Yang balange, dak. Yang balange nak lamak tu. Jokowi ni, Cip. Dak ah. Cantik urang jua mah. Cak lah. Deh, banyak lagi belanja ni. Makasih, Uni. Kita beli beras dulu. Bang, balik. Sapo 12.000 bara tu? Pek tekong. Bara? 12.000. Pek tekong ya? Pek tekong lah. Ah, wajan dek. Ka masak apo ni, asam durian? Kita memasak asam durian. Sanak ni, Cip. Santan eh, beko bali. Eh. Alah tu, Dek. Bamintak asuai gadang sih, Bang. Oi. Manangah lah, Bang, untuak ikonyo. Itu biarlah itu, manangah gadang. Tapi ya masak asam. Ancak lo ni, Cip, kalau lah mandi. Alun mandi den. Ah, kabuek tu ni, Cip. Eh, den bali bareh lu. Bareh, bareh, main pek tekong, bisuak nyanyi nyo. Itu dia, Bang. Makasih. Kita memasak jengkol sama asam durian. Mantap kalau lai indak, indak ni, Cip. Ah, mantap lah lai indak. Mbak, manga, Mbak? Lai jamu apo, Mbak? Kanker, Mbak, nyo. Ah, tu nyo kantong kering. Uni bas manasuk rumah borong. Alah, nyo pulang lah. Bada, jariang, lado lah. Ni apo lai, Dek? Pulang lah ya. Oke. Pulang lah. Pasa ko pasa sore. Masak asam durian sama. Jan, Dedek. Ni harum eh, ikan bakar eh leh. Bakar ikan bakar ni ni. Oh. Ado baju-baju second di sana. Ada yang second-second di sini ya, Monja. Baa ndak siang, baa lah siang ka balai ni, Cip. Eh, biasonyo siang ka balai. Baa lo lai. Lah, Dek, Dek. Susu tadi lah abih. Lah putuih diang. Lah, nak dia lai. Ibu. Tambah liak cantik. Cik Mak Wo tu. Tambah tinggang siko deh. Pelan-pelan. Tunggu lu babelok, ibu lu. Eh! Ha, naiak langsung babelok den dulu, cek den. Oh, tong situ. Alun asam durian. Tu alun sanak, tu an cancak baju itu. Ndak mangai ni cik kuasa. Ndak ah. Ni cik pamber apa cik apa ibu ko? Duduk. Nah. Jan jatuah nak. Pacik nak. Kok jan jatuah dia? Kita naiak Honda. Elok ya. Kita langsung. Oke, dunsanak Nicip. Ah, tibo abang pulo. Urang ni mintak rokok ka sabatang lu. Eh, mamasak, urang ni laki rumah. Alah, Bang, di kadai laki ni. Apo ni indak ado, Bang? Urang nak mamasak paruik litak. Nicip pamberang kini yo kanai gas service ni. Susuan nan putiah tu, Nicip. Susu ka diminum. Den di lakang Nicip, lamo di lakang Nicip. Tak ado ge doh, den di Pasar Pampek. Borong ini. Lah, Bang, apo tadi dah kami mintak rokok. Nak tibo. Iyo, tanyo nak ni nak. Aduh, ni tibo lah, Cik Bang Idon lamo tibo. Jadi Andi lah litak ai, lu masak lai. Nah, Bang, kasih ni. Arah ka Dedek. Kita menuju naiak Honda, dunsanak Nicip. Asal macam apenyo, dunsanak Nicip. Hai. Di jalan, Nicip, yo. Ni. Kami di jalan. Kami jo Honda, Honda Revo. Ai, canak. Apo, cek, cek, cek. Pandai Dedek baco? Indak. Kita di jalan di sana pakai Honda, dunsanak Nicip. Tatahai, tatahai, tamalam, tamalam. Dedek, Dedek, apalah. Jalan mamotong sanak rumah Nicip. Ah, tu nak nampak muko ibu dah. Kama Nicip ko? Landak baraso. Lai. Dak, kamana Nicip? Pulang di pasa. Axel masih nampe ko sanak. Ado pulang pasa, Bunda. Motor pandai doh, jalan Honda. Motor tu manyampik. Ih. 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 Tatahai, tatahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, malam. Kalau sudah sadai, Kok punyo laki, apo urang ndak tahu di? Manggadah urang. Denai ka masih bujang, carilah nan berawan, bukan jodoh bini. Bang, Abang. Bodilah. Bodilah lah kalua. Oi, Nicip. Apo ngicik tu, Cak? Oi. Apo ngicik main angin? Jan lapeh HP ibu, jatuah HP ibu ko. Apo nan di tangan? Apa? Nan di tangannyo tu apo? Iya. Honda. Ah? Tadedek, tadedek, lerau, lerau. Bah. Dakeknyo, Nicip sok pulang kuek leh. Sibuk tu ya. Makin kuek sok Pekanbaru. Ndak. Den imbau ni ndak danga. Den imbau makan dia. Ko masak. Kita masak asam durian ini sanak Nicip. Masak asam. Oh, Bang. Jariang maha, Bang. Kaman tu, Cip, di pasa kami. Badai. Solat ni dulu. Ah, beko lah. Di 12.30 baru. Azan. Bang, badai sa, oh, ni bali saba banyak, eh. Kurang beko lah. Ih, ya Allah, Sel. Kita membuat asam durian dan sanak Nicip. Mana sendalnya? Tu manga lo lah balapehan siko iko ko. Bang, jadi makan campak lah tu, Bang, dak elok tu dah. Woi, abang bali entah apo coklat tu. Kama Nicip tu, jauah Nicip bali garam yo. Bali apo, Wak? Asam durian. Udah kan masih bujang, carilah nan perawan. Alhamdulillah lah tibo Axel rumah lah. Jauah Nicip dulu. Ko celengan dia lah dibongkar. Kayu eh, ndak lai dah, Bang. Dah iko lalu. Sumayang lai sampai jam sapo nyo. Pitak paruik ko. Indak sabanta nyo. Beko masak ko sanang ko sumbayang. Jauah Nicip bali goreng. Jariang maha, tambahlah pitih balanjo bang ni. Iyo, maha jariang tu sanak. Iyo, saketek aluih. Den mamasak iko lo, kito bali bareh. Asam durian lah ado, santan di sabalah urang jua, ko jariang. Oke. Kita membuat Nicip, yo. Oke. Lado eh, 4.000 saon, ko asam durian eh. 5.000. Yuk, kita buat apanya dulu ya. Ambil apa namanya ini? Oh, tempat apanya? Udah kan masih bujang, carilah nan perawan. Bukan gaduah bini orang, bodilah tak karuan. Udah sadar adiak, oi. Nicip, yo, dunsanak Nicip. Nicip macam badal. Santannyo lai di situ, ah. Oke. Kini apo mek bali, Bang? Minjak tanah. Ah? Banyak kayu awaknyo. Dia masak di tungku dunsanak Nicip. Yuk, kita mengapakan apanya ini namanya, ya. Masak, ah, apo indak bala, awak baru gabuang, eh, bala. Eh, ko lah tangga lo baju. Masak, kan masak Nicip ko. Iyo, masak. Jengkol sabuik ancak Nicip, kalau jariang tu badoso Nicip mah, udah Nicip beko jariang. Jariang. Pis. Jariang. Lah pandai, lai pandai lah. Eh, he, buka rumah makan tu laku. Manga Nicip ko, manyiangi bada, bada. Ndak pakai gas, Nicip, indak doh. Takuik den di gas. Biarlah jo iko meh. Kosong durian sana. Harum. Ndak pakai gas, Nicip. Takuik den maledak. Biarlah ke kayu dulu. Hai Nicip, hai. Tambah pakai asuak cik urang Pakanbaru ni. Iduik urang Pakanbaru yo. Buek samba lado tanak Nicip. Ndak. Abang ko suko asam durian, sanak. Lamak nyo masakan asam durian ni. Ko 10.000, jariang 5.000, mualeh. Asam durian 5.000, lo 20, 20 lado 5.000, 25, 30, tamodal 30.000. Samo awak mah sadang masak, awak masak maco tanak. Iyo tu bala. Mangangkang Nicip tambah lo resep tu. Mangangkang. Nicip bali kayu, ndak? Kayu banyak. Sakalian kayu dibaka, anu bisa dibaka, dibaka. Lai pandai Nicip manggulai. Pandai lah, kamek-kamek lah duduak Nicip. Bia ambiak lah, ba mangamek. Kalau satangah on saketek bana, Bang. Bali-bali sa-on, Bang. Beko lah solat. Urang baru azan baru. Eh, Bang, badai-badai ko lah makna ni. Pamasan durian. Yo bala, ama awak baru tibo dari kampuang, baok jariang dari kampuang, jariang Medan ndak ado nan rancak deh. Lamak tu yo bala. Kalau di dapua ilang kamek Nicip, biaso lah. Harus lamak tempoyak kalau baso Palembang, eh. Tu mah Nicip dapek kayu bacari ka parak, Nicip. Indak ado kayu-kayu apo, Bang? Kayu labiah Rian mandoa dulu, ado lo kayu-kayu mamelok-melok kadai ko dulu banyak jo. Mangalo ka parak tu cari. Lelo lah duduak tadi. Eh, elok den duduaknyo. Cak masak nasi nak, Bang? Hah? Beko kakurangan ko nak. Ni masak dulu. Masak nasi dulu, ado sanak Nicip. Beko sadang lamak, nasi abih. Nyo lai je nasinyo sadang di sanak. Cuman teko raso-raso ka abih se mako. Urang Lintau cok makan asam durian tu, bang ipar awak cok gitu yo. Hai Nicip, manga tu Nicip mamasak. Kami mamasak. Numpang ka rumah Nicip, marilah. Banyak nasi sana. Alun mandi Nicip di patang dari 7 baju baru yo, numpang. Apo sambal Nicip tu, buliah kami makan. Iko. Buliah. Samba awak ko, nah lah samba. Samba biasa-biasa aja ni. Oi, banyak urang nonton mah. Pas tigo. Lihat ni masa bareh ya. Asam manis, asam durian, dia banyak urang nonton ya. Kamek bana Nicip siang ko nampak, ha, ha, gadang sino Nicip mah. Banyak-banyak masak gini, Cip, nasi Cip, iyo. Tibo kawan. Masuak angin, Nicip, iyo. Masuak angin tu teh. Udah sadar, adiak, oi. Masak nasi lah, ko masak gulai, nasi masak, baru tak makan. Wak, ulang tahun ni, Cip, ucapan lah, Cip. Hai, Rega, Rega Ratisa. Selamat ulang tahun, semoga panjang umur, sehat selalu, murah rezekinyo. Pokoknyo doa terbaik untuk Rega, yo. Happy birthday to you, judulnyo tu, ya. Kurang aia je ni, Cip. Saketek lai. Wak caliak ni, Cip, masak asam durian tu. Caliak lah, mari. Sia masak nasi, ukua aia jari tangan, tunjuak tangan. Sia masak nasi diukua pakai jari dengan tunjuak tangan batu, eh. Dengan iko. Halo. Halo. Tadi dia nak sabareh kalua lo urang liek. Tadi lah banyak tu nonton. Makasih ucapannyo, Nicip. Iyo, Rega, dedekku sayang, masuak jantan bala. Kami tolong Nicip masak. Ah, marilah. Buek sambal lado jariang, Nicip. Ndak. Buek asam durian. Abang suko asam durian. Kesukaannyo bana. Gulai masak, nasi masak, jan mancangkuang duduak ni, Cik. Lai ko, ha, ko, ha. Tampek duduak e lai, nyo mangalo ko mancangkuang lo den. Kalua lah tumbuang. Apo tu bada? Bada putiah ko lamak. Lai pandai masak pangai ikan, pandai yo. Tahai cicip. Oh, nasi pada. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadidik, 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 kaki, tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadidik, tadidik. Samo lah batino kata sudah laku, tahai, tahai, tamalam. Lai banyak dari sama cik, saketeknyo. Ketek aluih 20.000, maha. Alun banyak bana lai. Bisuak lah banyak, murah. Apo bumbu pangai ikan ni? Kalau den pangai ikan den, lado digiliang, agiah bumbu gulai ditumiahan, masuak ikan tu jadi pangek, agiah santan saracik, santan pakek lah. Bah, kok talaik baleh. Tunggu abang pulang kantua yo, den angkek oto pandai dah. Pandai angkek Honda, tunggu Honda. Lah kabur nak abang yo. Sandurian ko santang masak ni. Lado merah bara saparampek ni, Cip? Oh, 10.000. Lado merah giliang masin yo, dan untuak gulai. Lado merah bulek ndak tahu den doh. Ndak ado den bali doh. Untuak gulai. Halo. Lah lamo nak masak, tang bali sambal. Masak lah. Banyak makan. Siapa tu? Uni ndak jadi bapae doh. Oh, ndak dipae doh. Pink baju abang ni, Cip, iyo. Sapi wak tek baa nyo, Cip, padang digoyang ni, Cip. Sapi wak tek baa nyo, Cip. Sapo yo? Hai, Hervina Eli. Tapi baju laki Nicip ya. Singlet tu balagu cek ni. Beko lah. Tu sadang asik nonton bada, bada lu. Saon 10.000. Manga tu Vanessa Angel, ndeh, ndeh. Vanessa Angel lantak puso. Sapo maksud iyo, kan ado sapo tu. Mambuek emang mamasak, main alek-alek. Iyo, ado cumi-cumi, Bang. Cumi-cumi, ado baledang, bacampur. Ih, mau masakan. Biar ni mandi napi ko. Mantap. Sapo maksud gadang bungkuih Ajinomoto balakang. Iyo. Lamo tu. Kadang api nan lagak lah, makan kami leh. Bayang lah. Bayang anu leh. Jariang nyo. Maha, maha jariang ni, macam ni, tambah tigo leh. 5.000. Bah. Bada tu tukai, tu tukai, cik bada, bada. Harum abang ya. Tahan parfum teh, Bang. Bada tu tukai samo ya. Wah. Baiklah, Bang, baik itu tu. Dia pun nak, Bang. Sadang ako masak makan leh. Dia nak sumbayang di sana. Pikul. Abang tak. Satangah ons ketek aluihnyo, Bang. Tahai lu cik ni cik sana, tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, jalin balaki, tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, jejek samo lu batino gatah sarulah ko, tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek. Axel mainnyo. Tahai cik ni kan alah tu rega. Novi, Axel main. Bali mano? Ah? Iko. Itu tulis ketek nak. Iyo, bali iko. Itu melah. Itu ibu tungku patang lah elok ah. Ibu urang ni tu. Di siko sakilo jariang 80.000, cik, mahal eh. Pas panuah-panuah tu, Bang. Tu melah. Mahal eh. Deh, banyak urang nonton ya. Nicip mambuek asam durian. Kalau bahasa apanya tempoyak ya, bahasa Palembangnya, bahasa Jambinya tempoyak ya namanya. Oke. Kita mengapakan bada dulu. Di api ko, amak tungku baru sholat. Jariang. 5.000. Asam durian 5.000, lado 5.000, jariang 5.000. Oh, apo 5.000. So sweet Nicip jo abang masak-masak baduo, masak baduo yo. Masak baduo jo abang. Capeklah masak ah, lapa udah Nicip tu. Santa ko nyo. Tanang lah ya. Labiah untuak awak ini, Cip. Yo. Jadi, dilabiahan sudahlah. Dapek makan sudahlah ko, tapi yo bada ciek-ciek ambiak jariang asa sapotong-sapotong ambiak. Sadang tu. Asam durian tu, jo lauak patin lamak eh, Nicip sampadeh. Asam durian tu jo lauak patin lamak eh, Nicip sampadeh. Ado yang pakai santan. Asam durian model tu bisa juo, tapi dia pakai santan siko pasaman ko. Santan lado. Lagi ado kunik lah. Lagi santan, lagi lado. Bara kalau itu, Kak. Lagi katuju Nicip tampoyak. Eh, terang tu. Siko asam durian namo. Lah, uni jadi ambo pai doh. Di Pakanbaru bada tu kantri, namo kantri lain lo, kantri-kantri lo, yang lunak babuih. Ko bada. Bada nan aluih-aluih ni. Ini api, Bang. Tunggu lu, ndak takaja ko doh. Abang capek na api, Bang. Biar ini medan. Jam bara makan alun masak lai. Kalau di asam durian, kalau ndak asam durian. Lamak doh, gulai mah nak rasuan asam durian. Sudah lalu ni, yo, santai lah. Kok lah di jarangan lah, abang acang-acang ni sudah. Santai deh. Masih sampai jam 2 lewat. Atau pacik lah buat gua. Makan lamak aku. Ko den lipe den samo lamak, oke? Oke, sanak Nicip. Sabanyak-banyak saon. Ndak pai marau Nicip, ndak perai bisuak. Bisuak kita mararau. Bisuak. Bisuak. Nyo dak badau lah mun sana. Kalau lawak udang lamak juo di basam durian. Oh, apo lamak juo, ikan tonsen, ko ikan nila. Kalau ikan lauiknyo udang nan lamak. Tu lai bak masiak, lamak juo. Apo Nicip masak mangan, manga abang ni jalan taruih sibuknyo. Ndak ado doh. Abang mapuang kayu tadi. Mang Iden lah. Mapuang kayu tu mapuang kuali. Alang ni sakali. Tek lain. Nicip masak ko. Apo Nicip? Asam durian namo. Abang Iden api. Ko sudah iko dikacau lah. Bali santan ma ibu sualah. Masuakan leh. Lah masak. Oi. Santai samuik leh, Bang. Ayo samuik. Den Nicip alun juo lai mandi. Alah mandi di dalam apo. Ba ndak pakai gas gampang, ndak dah. Udah ni, cek tu. Ndak pakai gas kami doh. Amak masak di tungku lai. Lebih harum terasanya. Biaso yo, Bang. Kami masak baduo jo abang. Abang pulang kantua jam 10 lah, 11. Beko baru ka lapangan. Oh, masak. Anak den lah malala ni. Nyo lah sibuk nyo ka dapua, nyo lah pandai malala. Capek nah samuik ko, Bang, eh. Semoga langgeng terus Nicip jo abangnyo, amin. Di ma abang ni karajo? Di Prioritas. Korwil ya, Korwil. Koordinator Kordet, koordinator Kordet di wilayah. Kita racik dulu asam duriannya ya, oke. Oke. Dan ini lah duduak, Bang. Panjang tu. Kapalo maco diuluangnyo di sini, ya Allah. Rakuih samo itu. Masak apo bala? Jengkol. Sama bada. Balenyai bana. Ndak lenyai doh, niang urang tu niang lo den. Tu mah dek surang den. Buah kedondong, buah mangis, kamu sungguh manis. Deh, makasih ya. Salah encik mato, jelek deh manih. Tapi lah barubek ka dokter mato dulu. Kami jadi yang apa? Angin kancang, Bang. Ah, sampai dulu nonton ya. Alun sanak dari Tanjuan. Den pacah dulu bali santan dari situ lah. Dulu. Tukak jariang tu randam dulu, aku tinggal mambukak kulik emek lah. Tai cinik Nicip, ama awak suko bana juo Nicip. Makasih, Cifet Junut-Junut. Tai cinik Nicip, bara ratuih makan jariang Nicip. Ma ratuih. 13 buah, nyo ko bangai baka. 13 buah bagi duo, dapek 26. Ko di piriang limo-limo lah, putuih. Putuih cangnyo. Jariang Pasaman cek urang lomak manih yo. Kamek. Sendiriannya ya. Harum. Jariang Pasaman, ya. Mantap itu. Asamnyo baru. Cangkuak durian. Cangkuak durian ya. Kotak ni kan. Ini perbandingannya satu banding satu ya, sanak Nicip. Masuakan asam durian, masuakan lado. Lagi santan. Ah, sambal lado jariang baik ni, ndak. Bapangan jariang cako sana. Dia asam durian. Ciliak lah pulo. Dia bali santan tu ya. Angek bana, Bang. Agiah santan. Semat saya. Ngalu suak ngok. Bali santan kan dulu. Oke, kita bali santan dulu. Santan dakek rumah. Ndak pi mararau Nicip perai. Nicip perai. Santen. Santen. Iya. Gulai ibu lamo enti. Tapi kuah, kuah inyo minta itu doh. Bali samba, bali samba. Oh. Bali samba 10.000 minta kuah. Lamak kuah tu. Lamak kuah enti. Angek-angek, eh? Mana tu? Ibu. Gulai ante ci ubi baenyo je. Wah. Abu ci ubi. Jangan kabek lah. Bali santan di sanak Nicip. Lah masak, ko baru masak. Bisa manyanyi dah. Anu anak bujang bo. Timai mu. Main ayunan. Sambia lagu ni, Cip. Anak kali laguan. Santan dakek sampiang rumahnyo sanak. Jadi, kita masukkan ininya dulu santannya. Hai ni, Cip, sambia balagu. Iko dulu. Kita cucurkan dulu ya. Kalau dicucurkan tu kan dicucur. Kita cucurkan santannya. Dikacau-kacau. Diaduk-aduk ya. Tu diagiah daun kunik lah, jarangan, masuaknyo jadi asam badang, malagaan makan leh. Tu nyo, sumbayang leh. Taraso asam ni, Bang. Om Pimpa, Om Pimpa, Om Pimpa, parararam, pam, pam. Om Pimpa, Om Pimpa. Baik. Om Pimpa, parararam. Om Pimpa. Om Pimpa. Hai Nicip, sapo cek Nicip, apo samo Nicip? Mode sambal lado tanak mi calian ko lo yo, kuali tu ko lo. Sapo Nicip san? Ko lo lagi aia lo. Iko kito caliakan ka dunsanak permisi ko lah. Alah, Abang. Yo, alun jarang ado tungku sadang apo. Caliak ka kuali tu. Udah Nicip pakai baju pink, Nicip. Caliak lah kok sapuak, Cip. Pakai mana? Ndak baju tu doh, tak apo eh, namo singlet tu apo namo eh? Agiah daun kunik lah, masuakan jariang, masuakan bada tu. Masak eh, makan lah. Lancur kita lagi gitu caro. Saketek buah tu nak, Bang. Ui, lamak eh. Tinggi dah Nicip eh, tinggi lah. Nicip support lah. Ha, iko bisa. Tinggi lah. Tambah saleh, Bang. Malah salayang ni nak. Baa agak sombong Nicip kini. Ma sombong. Jadi ni masak je den. Halo Nicip, salam dari Bengkulu. Iyo. Apo? Tambah aia sikit lah. Abang pun jadi, ah. Iyo. Di mako kini, dah, kacau rumahnyo sanduian. Neh. Oh, iko. Mandok. Baa kok tukar HP Nicip, abang itu. Lamak lah masak sambal neh. Lamak lagak. Ah, tu. Sabab dah pandai lo dah Nicip masak dah Nicip leh. Alah. Good luck. Amun lado tu. Onde nikmat deh dunsanak Nicip. Ko lamak ko, Bang. Serius, Bang. Ndak bagarah kira ni. Good luck. Iyo, iyo elok laki Nicip nak amuah manolong. Karajo samo biaso. Manolong mukak jariang, nyo ado macam-macam tu laki den. Ha, ko lang, iko me lang lagak, ah. Api sen garang, mancaliak sanak api garang laki den mambuek api ko. Ha. Caliak Nicip ko lo. Penasaran sanak kan? Jerong, jerong lah ya. Oke, mano yang lah? Jariang. Masukkan jaringnya. Oke. Bawang tukainya. Jangan babawang tukai. Tukai samikitik, lamak samo Nicip ya, lamak. Alhamdulillah lah. Mangan Nicip tu masak. Dek ah, tangan Nicip tu. Oh, tando den tu nyo. Wih. Apinyo garang, Abang. Abangku, kemana ni gerang apinya ni gerang? Ha. Apa, Bang? Iyo, capek masak lamak samo Nicip lamak. Ndak pakai bawang ke? Ndak. Ndak pakai bawang ke ko doh. Lado, asam durian tu, agiah santan tu, agiah daun kunik lah. Masak lah lauak ajo kok jariang eh. Ha. Ini jerong eh, Bang. Deh. Api garang dibuek abang. Buek anu ni, cubo setiap buliah samba ni tu buliah. Mambukak jariang tu dirandam jo aia lu, sanang bukak eh. Oi, garang api. Angin arah kamari. Buliah mintak Nicip, buliah lah. Panasnya. Lalu nangik pinarako lian sanak, nangik kami nangik. Buek masuakan gai ape Nicip ka dalam gulai, kurang aja. Buliah mintak Nicip buliah. Jan ditambah asok Nicip, lah panuah ka baru dek asok. Mangalo urusannyo dek masak di tungku jo asok di Pakanbaru. Siko me nak basok lah. Untuak manguaikan rumah ko masak di tungku. Masak di tungku kan ado ge urusannyo jo asok Pakanbaru dah. Kecuali den baka lahan gini. Lamak gulai asam durian sanak. Palangkaraya makan asok sini, Cip. Iyo. Lai sini, Cip. Mudah-mudahan sehat ini, Cip, ai. Palangkaraya makan asok. Paneh. Urang kadang ndak utak mamanggang apo lahan. Nyo kan buek lah. Bakanyo. Nicip jan sok manis lah. Angah hobi lo udah Nicip masak. Cek lah Nicip masak tu. Lain lo lamaknyo samba masak jo tungka, bahaso Indonesianyo kalau sinan tungku. Ya masak di tungka Nicip ya. Sama kan Nicip tu masak Nicip yo. Dia mandi. Lai taraso garam alun lai. Digalagak lah dulu, baru garam diraso. Mak, masak nasi nak abang makan. Agak ditabik minyak saketek, salayang. Yo, dunsanak Nicip. Dunsanak. Lah, maido kulkas. Masak bareh ko, hanyo basamuik ko. Yo ndak ado masak jo tungku, jo jerebu gai doh ndak, doh ndak, jo jerebu gai doh ndak. Lah mandi Nicip, alah patang, sison untuak awak Nicip yo. Katai kami Cip, nan ka den katai tu, ah, nan ka den katai kan. Banyak nan nonton Nicip. Alah cukuik samba tu beko untuak kami. Lai bisa, bara tu 62 ambiak sen, bada cecek surang. Jadi ang surang-surang socok tu. Nio awak masak tungku tu, ha, ndak pandai Nicip mambuih api tu, ndak. Dek taruih api. Kalau mati ya kayu basah tu, iyo lambok kayu tu, iyo mambuih-ambuih, ndak, Bang? Wah, dimasukkan api kayunyo ini. Ndak mambus kita doh. Ndak mambus-ambus kita doh, ya. Masak di tungka tu, bahasa Indonesia kan, kalau tungku tu kan tungka. Ndak baa gai dek Uda Nicip live taruih. Sedo nak Nicip lamak lo jo dah yo. Sanang ati Bang Uni masak biaso babali jo. Yo sanang ati abang tu tolong. Awak ni caliak aki Nicip. Ndak dah. Nicip, tanggapan Nicip untuak minto yang manyudah. Bak Nicip, tanggapan untuak mintuo yang nyudah, ndak buliah mintuo dibahas dah. Manginyam jo Nicip yo, baa caro mangaten urang nan muna pas ujian Nicip. Lakak samuncong masak Nicip, sambilan marokok Nicip yo, sampurna rokok Nicip yo. Solok deh Nicip yo, Andri Acip. Pulang lagak sanak deh lamak eh. Bajaso laki. Biaso ni bali samba patah salero makan, kalau manyamba tu nak, ha, ditolong dek abang ka dapua. Maupun jariang, manjuak tungku. Dek mentol, mentol. Mentol bala. Ba ndak namuah ndak doh, diambiak laki den urang. Kalau aden ndak baa doh, aden ndak muah doh. Urang mandakek den, den katen. Ko laki den diambiak dek urang, ko dirayu, iyo lah ko. Kepo wak, ndak doh, iyo lah suah patiak ko iyo. Nampak gitu. Lamak sambil sanak pakai. Ngelagak masak jadi masak ko makan abang leh. Abih rokok satang solat dulu baru makan. Geramnya udah, Bang. Lah ara lamo cik rokok sejak SMP. Lah hampir 20 tahun. Awak ndak tahu muko laki Nicip tu. Awak lai tahu muko laki Nicip. Lai lah caliak salah di, ado video den tu laki taciduk. Tu laki den caliak lai tu. Caliak samba Nicip dulu. Den rasuang garam mesti. Ondeh, amak. Mawardi. Yo, Nicip samangko sehat selalu, amin. Manga Mawardi den bebau. Oh ya. Masuak lo abu rokok samba Nicip, ko ilang raso indak. Ah, raso Indonesia geram ya. Udah geramnya. Masuak lo. Mainlah ka Pekanbaru, Nicip, insyaallah. Bulan 11, insyaallah. Jadi. Asam durian ndak ado di Indaruang, Nicip, lai mintak saketek. Bali sen durian tu asaman tigo malam. Banyak buek samba Nicip, ndak sakali ketek. Alah micin Nicip, di moto indak baa laki Nicip, ndak baa. Bali meh durian ciek, tu buek asam banyak tu. Pado bali asam di pasa maha, bali durian tu ciek. Tu buek asam param. Tutuik, yang lamo-lamo malatui. Kalau dibukaan ni bolek caruaknyo jadi bukaan. Eh, lah sajam sanak, bukan gulai jariang mete anak Nicip lai. Lamak, lah sajam den live sanak. Bye den sanak yo. Lah sajam Nicip live. Mantap lah. Wah, lah abih. Lamak samba Nicip mah yo. Lah sajam, beko pas makan den live deh. Bye.